Assalamualaikum aziz teleseyirciler. Hashtag işte programması o seyahatini devam ete. Demek 2018 senesi neni tizge tilemege mümkün? Elbette sağlıkны. Sağlıkны umumen siz bu yerde tapa bileceksiniz. Çünkü kışın yazın dünyada yani Kırımımızın acayip kurortu dep sayıla. Demek hashtag işte sağ şehrinde bugün ise programmamızda. Şehirge kirgeningizde sizning diqqatingizni jalb etgan jami. Dunyoga belli olgan shifoxonaning foydasi. Şehirde yerleşken tarixiy muzeyning sirlari. Çok hastalıklarni tedavilagan tibbiy chamurning ishlab chiqarilmasi. Xalqning ag'irlig'ini yengillashtirgan bozorchiq. Dunyoga belli olgan shoir va yozuvchining adini tashigan istirohat bog'chasi. Saq qasabasi kino loyihalarida. Bu mevsimde denizning go'zalligi. Şehirge kelgen insanның dikkatini birinci nemette yangi jami jelp etdi. Bu jaminin tarihi pek mühimdir. Çünkü 2013 senesi bu yerde yangın olup geçti. Ama halkımızın birleşmesi neticesinde halkımız yanıdan bu binanı jamimizni kurdular. Bu bina Osman İmperiyasına ait olup begizetilgen. Şimdiki vaqtda onun aldında 32 metrini teşkil etken minaret ve medrese var. Medresede bizim talebelerimiz, yaş balaçıklarımız Kur'an-ı Kerim'ni öğrenirler. Bu yerge kelgen vatandaşlarımız ise namazlarını kılar. Ne için sağ şehri sağ adını taşı deseniz? Çünkü sağ şehri sağ sözü umumen sağlıkla bağlı. Yani sağlam olmak, sağ olmak. Sağ şehrinde buna emniyet verirler. Çünkü sağ şehri bütünley kışın yazın tedavileme hususiyetlerinin uğraşa. Demek endi biz sizge tedavi cihetinden bu şehrini көрсетmege hazırmız. Мы применяем новые мировые технологии лечения. Вы видели, как мы лечим пациентов с ишемической болезнью сердца, заболеваниями органов дыхания, сахарным диабетом второго типа. Занятия проходят в блоке с повышенным содержанием кислорода. Немецкая аппаратура определяет каждому пациенту ту нагрузку, при которой идет нормализация обмена веществ. Этим мы добиваемся снижения повышенного уровня артериального давления, снижения уровня глюкозы в крови, снижения повышенной массы тела, укрепления общего состояния организма, повышения физической работоспособности человека, улучшение всей работы кардиореспираторной системы. Даже у нас были пациенты из Германии, уж лечились в клиниках Германии, сюда попали совершенно случайно, а потом нам написали, что в брак после посещения нашего санатория у них завершился рождением сразу двоих детей. Neticede bu yerden çıkanımdan son men de o sağlığımni kıyasladım ve belli bir böyle neticelerini çıkardık. Sizge meyaklı olsa bu yerde benim elbette benim vücudumda olgan yağlarının miktarı 13%'ni tasdik eteyken ama külünçlü kalgan ise 46% bu benim etlerim eken. Demek bu yaxşı ama benim yaşım biyologik cihetten 15 yaşını men kayıt eteykenim. Ama külünçlü al ama demek men sağlam insanım. Ondan da gayrı siz seyir ettiniz. Bu yerde türlü böyle medik olsun, türlü tibbi cihetten yanılıklarını görebilirsiniz. Ama içken suum 908 metr çukurluktan alıngan su ama o yer tuzlu. Demek sağlam olmak gerekmiz. Biz ise devam edemiz.
Бүгін біз сізлернен тедави құсусиетлері ақында тариф етеміз, оларның сырасына әлбетте чамур кіре. Чамур уммен алғанда ашқазан ичек еуларымызны темізлей, бірінші небетте ойсе бізім терімізге ярдымыны көстере. Әлбетте гүзел олмаға тырышсаңыз, бұл ерге келе білесіңіз, айны чамур олған ерде тедавиленме керек. Мен чоқ шейлеріні білем, ама маңа музей хадимлері чоқ шейлеріні икәе етежеклер. Первые упоминания о грязелечении, такие научные, можно сказать, да, исследованные уже не по легендам, которые у нас здесь есть, а писал Сумароков, вот, судья, крымский судья. И первый раз он описал грязелечение по услышанному, да, по легендам. Вот. Это был 1799 год. Второй раз упоминал уже в 1803 году в своей книге «Досуги крымского судьи», где он непосредственно попробовал на себе вот это грязелечение на берегу нашего Сакского озера, соленого озера. Это проводилось летом, в основном июль-август, когда нагревалась грязь в озере и оставался ил на берегу в результате испарения. И вот здесь, по его описанию, у нас в музее создан такая диорама. По упоминанию доктора Новожилова в путеводителе 1934 года он упоминает о династии Кая, целители Кая Ягья, и это мужскую часть он лечил, как бы арендовывая у курорта на берегу озера землю, побережье, да, арендовывая вот это побережье. И еще женскую половину лечила его жена Эдае Асламбек. У Оже, доктора Оже, который был первым доктором нашего курорта, это 1828 год, тоже в его дневниках есть такое упоминание, что грязелечением занимался. Но это, скорее всего, было его мнение, неправильное мнение, потому что у нас любое такое великое событие, будь то лечение, будь то образование, будь то строительство дома или любое мероприятие, у нас начинается с молитвы. И не обязательно мулла должен был знать эту молитву и читать ее. Чамурның файдасы ақында чоқ эфсанелер икәе етелер, ондан бірісі Сақ гөлінің янында бір инсан өзінің түйесінен кете екен, ярым елға еткенде түйенің аяғы сына ве яралана. Инсан оның башқа бір чаресі қалмай, о түйені бұл ерде қалдыра. Екінші күнні бұл ерге келсе, әлбетте түйе тізілген ве юре. Демек, сіз де файдалы құсусиетлері ақында чамурны яқшы білесіңіз. Келіңіз енді чамурның ішлеп шығарышынен таныш алайық. Более сақ ерінде чамурлар алына ве қыш вақты, ама бұл ерде сол көргеніңізге кібі мен яқшы киіндім, енді сөзлерім де тенім де тұтрай. Ама бұл ерде ең файдалы ер сайыла. Енді бұл ердің тарихына бақсақ, бірінші қайтыларға көре 1807 сенесі бірінші чамурлар бұл ерде файдалы чамурлар алынды. Ве келіңіз, менде бір ажайып фото ресім бар, инанмасаңыз, бұл тарихи вақияларға назар ташлаңыз. Более чамурларны әлбетте яз мевсімінде қазалар, ама қышын язын бұл ер курорт сайылғаны үшін келген инсанларының саны чоқ. Ама бұл ерлерді енді суның өлчемі бақыла, оның температурасы, ондан да ғайры суға балчықның не қадар яқшы тесіріні анықлайлар. Ама менің артымда тұрған ерлерде анда чамурларны көре білесіңіз, ондан да ғайры бұл ерде яшылықны берелер. Не деп түшінсеңіз, бізден айрылмаңыз. 1999 сенесінден башлап бұл ерде косметиканен бағлы олған чамурдан япылған бөлі ажайып мақсулатлар ішлеп шығарыла. Оларның файдасы ақында айтмаға чоқ сөзлер керек, чүнки оларның түрі 16 дане. Ондан да ғайры шымды бөлі мақсулатлар Русия Федерациясының әрбір ерлеріне дарқала. Істесеңіз сіз үшін
бетіңізге олсын, жүзіңізге олсын, бөле чамурдан япылған яңыдан бір güzellikni яратқан şeyler бар, ama saçlarınız ve umumen insanның hücrelerine ayrı bir şey бар. Demek, keliniz böyle şeylerinin tarihinin yakınca tanışılayıq. Mahsulatlar hakkında tarif etkenimizde çok şeylerini sağ bazarından tapa bilesiniz. Endi ise bu meyveler ve bütün sebzelerinin bazarıdır. Ondan da gayrı kiyimlerini bu yerde tapmak mümkün. Yıllar geçe ama bu değişmeler binalar değişe ama insanlar kalılar. Demek bu yerlerde de Kırım Tatarlar turalar. Evvel zamanları onlar da turaydı. İnanmasanız şimdi bana Alişer yardım edecek. Sağ ol Alişer. Bakınız, evvel zamanları bu yerde Kırım Tatar vatandaşlarımız böyle acayip kiyimlerde öz sebzelerini sataydılar. Bazar olsa olsun, sizin paranız olsun derler. Demek bu yerge kirmek için çok şeylerini masraf edeceğim. Ben de inanam. Param ama cebimde bir şey yok. Ama hashtag işte programması o seyahatini devam ete. Siz de bu yerde olsanız hashtag koymağa unutmanız. Böyle bazarlardan birisi bu binadır. Elbette bu Kara Tobe Müzeyi sayıla ama Xersones devrinde bu yerde Kırım'ın her bir yerinden otmek getirilgen ve dünyanın her bir köşesine bu yerde en tatlı lezzetli otmeklerinin darkatılması olgan. Demek şimdi o yerde darkatılgan otmeklerden bina kaldı. Bu bina milattan evvel 2. asırga bağışlana. Көргеніңізге göre bu yerde kaldıklar tapıldı. Ondan da gayrı yıldan yılga bu yerinin kıymetini biz bilemiz. Endi o işten tarihçilerimiz öğreni. Şimdi ise biz sizge daha bir tarihten bağlı olgan yerini göstereceğimiz. Bu ise edebiyat dünyasıdır. Çünkü көргеніңіз gibi menim arkamda dünyaga belli olgan şair Rusya'da ve umumen dünyаны ala bilsek şair Alexander Sergeyevich Pushkin'in yadikarlığı tıra. Yadikarlığını 1982 senesi koydular. Umumen istirahat bahçesi hakkında tarif etkenimizde bu istirahat bahçesini Kırım'a, Sağ şehrine kelgen turistler tarafından yapıldı. Onlar öz fikirlerini şehir memuriyetine yolladılar. Onlar kabul etip böyle acayip istirahat bahçesi dünyaya geldi. Yaz günleri bu yerde her bir insanlar, yani yaşlar olsun, kartlar olsun, vals oyununa düşerler. Şimdi bu yerde bir kimse oynamay. Ben şimdi oynasam, bana da kerekli insan gerek Alişer endi o'zi kameranen oynay. Demek aziz teleseyirciler, yaz mevsiminde bu yerge keliniz. Ama Instagram'da aytkanlari gibi hashtagni tapmaga isteseniz, her bir Sağ şehrinde olgan vatandaşımız bu yerge kelip o'zining foto resmini ayni bu yadikarlıkla yapmak gerek. Men de şimdi tırışam. Bu yerde olunuz ve suretini çıkarmaga unutmanız. Endi ise kino alemine geçmek mümkün. Sağ kasabası ve kino. Siz düşünüp bakadırsınız. Nasıl bak? Bak da var eken nasıl film dep düşünseniz, hepimizge belli olgan film Sağ kasabasının Novofedorovka koyunda düşürülgen 2005 senesi çıkarılgan 9 Rota adlı film bu yerlerde düşürülgen eken. İnanmasanız seyretiniz. Главное, что вы должны помнить, это то, что вы находитесь в исламском государстве. Никто и никогда не сумел завоевать Афганистан. Здесь вам не учебка, здесь война! Здесь убивают! Стой! Наша задача занять высотку. И все? А ты думал, здесь Сталинград? Elbette Sağ şehri denizinin altında yerleşi. Yaz günleri bu yerde halkımız ve kelgen turistler yaldaylar. Ama kış vaktinde görüyorsunuz soğuk havalar, yel ve deniz. Ne olsa da Sağ şehri güzel. Ama bir şeyini ben unuttum galiba.
Hatırladım. Ne deseniz bu yerde da gülgülü tuz, yani padişalar tuzunu işlep çıkarıla. Bu tuznen benim hayatım pek bağlı, çünkü men o zinatımını, televideniya zinatını bu leyhadan başladım. Sizge meraklı olsa seyretiniz. Sak rayonunda Sasık Gölü ogundagi tuz dağları herkesni güzel melevşe kokusunen özüne celpete. Bu yerde gülgülü tuz çıkarıla. Tuz deniz suvunda ostırılıp öz içine yod, mıknatis, yani magniy, natriy, brom, kalsiy, bakır elementleri ve melevşe kokusunu bergen beta-karotin maddelerini öz içine ala. 3 yıl evvelsi tilimde, dünya bakışımda bambaşka birinci heyecanlar. Elbette biz insan olarak öz neticelerimizni çıkaramız. Kışta programmasında neticeni çıkardı. Sak şehrini gördünüz, o acayip tabiatı. Bu yerde olunuz, kışta koymağa unutmanız.